أحبائي خذوا مني سلامي، يرف عليكم مثل السحاب. فؤادي عندكم يضحي ويمسي، يلازمكم وإن بعدت ركابي. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къуй Аллагьу Таалади кьабулрай чна ийизвай капӀар-тӀаатар, ийизвай ибадатар, ийизвай гьар са хъсан кӀвалах. Аллагьди багъишрай чаз чна ийизвай гунагьар, чи диде-бубайриз, стхайриз, вахариз, вири муъмин стхайриз, вири муъмин вахариз, я Рабби Аллагь. КапӀзавайбур капӀунал мягькемар авурай, капӀ тийизвайбурузни Аллагьди вичи кьисметрай. Гьуьрметлу мусурманар, Аллагьди пайгъамбар кьанва ва пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, гьар са инсандиз чешне я. Гьам девлетлудаз, гьам кесибдаз, гьам нахуш инсандиз, гьам сагъламдаз, пачагь хьайи, лукӀ хьайи тафават авач, пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, адаз чешне я ва гьар са касди пайгъамбардилай, عليه السلام, чешнени кьабулна кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа Аллагьди вичи гьам тербияламишнаваз. Ва Пайгъамбар, صلى الله عليه وسلم, вичин сагьигь гьадисда лугьузва хьи: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Гьакъикъатда лугьузва, Аллагьди зун кьанва лугьузва инсанриз, инсанрин ахлакьар, тӀабиатар хъсанар гьа авун патал, камаллу гьа авун патал, тамамар гьа авун патал. Хъсан ахлакь вуч лагьай гаф я? Инсанди вичи вич дуьздаказ тухвайла, тӀабиат хъсанар гьа авурла, гьам инсанрихъ галаз, гьам гъвечӀи-чӀехидахъ галаз, гьам иллаки гьайвандихъ галаз. Яни инсанди вичин тӀабиат гьамиша дуьздаказ, хъсандаказ тухвайла, гьам хъсан ахлакь я. Ва а хъсан ахлакь гьар са инсандиз алахъна кӀанзаваз я, жезмай кьадар аярар гьа ийиз, хъсанар гьа ийиз. Пайгъамбардин тариф, хъсан ахлакь авайвилин тариф, Къуръанда Аллагьди вичи лагьанва хьи: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإنك لعلى خلق عظيم. Гьакъикъатда лугьузва, ви ахлакьар, ви тӀабиатар лугьузва, зурба чӀехи хъсан я лугьузва. Аллагьди пайгъамбардин тариф Къуръанда лагьана. Ва диндиз атанвай кьадар мусурманар, дуьньядиз атанвай кьадар, къени кваз атизвай кьадар мусурманар, алимри лугьузва хьи, параз лугьузва, Мугьаммад пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, гьадан ахлакьдиз килигна, гьадан тӀабиатдиз, гьадан вичи вичи тухванвай жуьредиз килигна, инсанри дин кьабулнавазва. Ва еке алимар, авлияар, шейхер, хъсан инсанри, гьабуру гьамиша чпи чеб дуьздаказ тухванваз ва хъсан къилихар къалурнаваз инсанризни. ТалгьайтӀа Пайгъамбардихъ, عليه الصلاة والسلام, пара тухсаз гьадисар ава, хъсан ахлакьар ни тухвайтӀа, гьам женнетдиз къвез лагьана. Ингье а гьадисрикай са гьадис. Пайгъамбарди лугьузва, صلى الله عليه وسلم: أثقل ما يوضع في الميزان يوم القيامة تقوى الله وحسن الخلق. Виридалайни агъур жезвай шей лугьузва мизан таразрал, инсанрин хъсан-пис амалар алцумзавай таразрал, виридалайни агъур залан жезвай шей, им лугьузва такъваллагь, Аллагьдикай кичӀе хьун ва хъсан къилих хьун, хъсан тӀабиат хьун инсандин. Виридалайни агъур жезвай шей. Пайгъамбардин патав, عليه الصلاة والسلام, са араб атана лагьана хьи, уьлуькай атана лагьана хьи, يا رسول الله, лагьана, ما الدين, дин вуч я лагьана. Жибра, жибар лугьузвайвал дин лугьузва. Гьам вуч я лагьана дин? Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, лагьана хьи, ам лагьана, инсанди вичи вич дуьздаказ тухун, хъсан къилих хьун. Ахпа са кьадар вахт алатна и кас хтана эрчӀи патахъай. Мадни хабар кьуна. يا رسول الله, лагьана, дин вуч я лагьана. Мадни Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, идаз жаваб гана лагьана хьи, дин лагьана инсанди вич дуьздаказ тухун лагьана. Яни хъсан къилих хьун лагьана. Ахпа чӀапла патахъай атана лагьана: يا رسول الله, лагьана, дин вуч я лагьана. Мадни Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, жаваб гана лагьана хьи, дин лагьана инсанди вичи вич дуьздаказ тухун лагьана. Яни и инсандиз еке жаваб кӀанзава, яни маса шиир кӀанзава. Мадни атана хабар кьуна кьулухъай. Пайгъамбар, я Расулаллагь, лагьана, дин вуч лагьана, я Пайгъамбар, дин вуч лагьайла, мадни Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, кьулухъ са гьадахъ са элкъвена, вун гъавурда акьаз вучна лагьана, дин жува жув дуьз тухун лагьана ва хъилез акъат тавун лагьана. Яни инсанза, Пайгъамбарза гьа кӀвалахзик за мисал къалурна чаз виридаз. Фи кьадар инсан алахънатӀани, фи кьадар амай хьайитӀани, са кӀусни хъилез акъат тавуна, жаваб ганва гьадаз. А чӀавуз авай инсанар са кьадар и мягькем амай тир, викӀегь тир, атана сразу хабар кьазва, къала им пайгъамбар, къала масад лугьузвачир, сразу хабар кьуна Пайгъамбарза, عليه السلام, гьабурун группасиз килиг тавуна, адаз жаваб гана. Инсанза вичи вич дуьз тухунал пара къалур. Месела, Аллагьди рагьметрай вичиз, муфтидин помощник хьайиз я, Мугьаммад Вакил лугьуз, чаз парабуруз чизва, жез ам жи хуьруьзни атайди тӀвалихъ мажлис хьайила, ам рагьметдиз фена, диндин душманри ам гьадал гьужум авуна, ам кьена. Гьадан хва Рамазан вацра таравигь капӀарай хъфизвай чӀавуз, машиндиз яна, машин галукьна, им кьена. Рекьел галукьзавай чӀавуз, машиндиз яна кьейила, гьил вири элтӀишнава гьинал, и Мугьаммад Вакилни атанва гьинал, и шофёр, машин гьалзавай кас. Им мусурман тушир вучни. Им контрактник тир, са урус атанвайди гьинал, и гьина кӀвалахиз атанвайди. Им рекье физвайди гьина машиндихъ галукьна, ила ажал агакьна кьенва ма инсан. Ну, тахсир шофёрзик ква. Фи кьадар лагьайтӀани, законрал лагьайтӀани, тахсир фи кьадар ам хьайитӀани шофёрзик жезва ма. Гьил и шофёр и акур гьал акурна Мугьаммад Вакилаз, Аллагьди рагьметрай вичиз, ида атана Мугьаммад Вакил гьи шофёрза вичин патав атана, гъил кьуна, идаз ихьтин гафар лагьана, чна фикир це вирида. Эгер лагьана ваз зи хцикай машат хьана, эгер лагьана ваз зи хцикай ихьтин еке хам хажалат хьанватӀа, на багъишламиша лагьана. Вичин хва кьенваз. Вичин хва кьенватӀани, вичи гьадан патав атана гьадаз лугьузва, вуна багъишламиша. И урусаз ир-тир хьана, тахсир вичик ква эхир, фи кьадар лагьайтӀани. Вичи лагьана кӀанзавай чказал, вичиз гьа гафар лагьана авайдан са жуьре хьана. Има я мусурманзан къилих. Гьисятда чна фикир гайитӀа, ни ийизвай кӀвалах. Гьисятда са гъвечӀи галукьун хьайила, мусурман къала им капӀзава, капӀ тийизвай тафават авач. Вирида нервиз акъатзава, башламишзава себ-сив, башламишзава кьиникьар жезва, дявеяр жезва. Чуьн петез? Са гъвечӀи ракь петез, са гъвечӀи са вуч ятӀани петез. Ан дагъ кьадар авай инсан кьена, а кас гьакӀ хъсан къилих къалурна. ГьакӀ хьайила хъсан къилихзахъ гьахьтин еке гуж авай. وقال رجل لرسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайгъамбарзан патав са кас атана лагьана хьи, я Расулаллагь, лагьана, заз веси ая лагьана. Яни за уьмуьрдин къене ишлемишзавай шейэр заз лагь лагьана, за вуч авуна кӀанзаватӀа. Пайгъамбарза عليه الصلاة والسلام лагьана хьи, اتق الله حيث كنت. Ваз Аллагьдикай кичӀе хьана лагьана, кичӀе хьухь лагьана, фина аваз хьайитӀани. И кӀвале аваз хьайитӀани, мискӀиз аваз хьайитӀани, шегьерза аваз хьайитӀани, Россияза аваз хьайитӀани, фина аваз хьайитӀани, вун фина аватӀа, ваз чир хьухь, вун Аллагьдиз аквазва, ва Аллагьдикай кичӀе хьухь лагьана ваз. И касди лагьана хьи, я Расулаллагь, мад заз це лагьана, мад веси ая лагьана. Пайгъамбарза عليه الصلاة والسلام лагьана хьи, اتبع السيئة الحسنة تمحها. Вуна лагьана са гунагь кӀвалах акъатайла лагьана, чӀуру кӀвалах, гунагь кӀвалах акъатайла, хата акъатайла, вуна гьа чуьгъвена хъсан кӀвалахар хъая лагьана. Гьа хъсан кӀвалахар хъувурла, ада гьа чӀуру кӀвалахар, гунагь кӀвалахар михъ хъийизва. Месела, са чӀуру кӀвалах акъатайла, жезмай кьадар хъсан кӀвалах, етимдиз куьмек це, са садакьа це, са хъсан кӀвалах ая, гьа хъсан кӀвалах авурла, а авунвай пис кӀвалах ама михъ хъийизва Аллагьди. Мадни и кас лагьана хьи, زدني, на заз мад це лагьана веси лагьана, мад веси ая лагьана. Пайгъамбарза عليه الصلاة والسلام лагьана хьи, خالق الناس بخلق حسن. Вуна лагьана инсанрихъ галаз хъсан къилихдиз рахахъай лагьана, хъсан къилихдиз твахай лагьана жува жув. Фи кьадар хъсан инсандиз вичи вич хъсандаказ тухуз хьайитӀа, гьа кьадар инсанарни гьадахъ мукьув жезва. Фи кьадар инсанза вичи вич чӀурудаказ, нагьакьандаказ, грубыдаказ тухуз хьайитӀа, гьа кьадар инсанар адакай яргъазни жезва. Чна фикир це, кьвед лагьай чкай Пайгъамбарза عليه الصلاة والسلام, اتق الله лугьузва, Аллагьдикай кичӀе хьухь лугьузва. Ва маса гьадисда лагьанвайвал, Пайгъамбарди عليه السلام агъыр шейэрикай мизан таразрал жезвайди я Аллагьдикай кичӀе хьун, яни богобоязненность, такъваллагь. Умар асгьаб, Аллагь рази хьуй, гьам кьвед лагьай халиф ва Пайгъамбардилай кьулухъ инсанрикайни кьвед лагьай хъсан инсан гьам я, гьадаз лугьузва Аллагьдикай пара зурба кичӀе жезвайди я лугьузва. Ва гьадаз Аллагьдикай кичӀезвайвиляй гьадакайни маса махлукьатризни кичӀезвай лугьузва, гьатта иблисдизни гьадакай кичӀезвай лугьузва. Умар асгьаб, Аллагь рази хьуй, са рекьяй къвезвайди лугьузва, иблис лугьузва а рехъ дегишзавай лугьузва, гьадакай кичӀевиляй. ЯтӀани аялрин араз лугьузва, кьве аялдин араз. Ихьтин ама къвезва, суьгьбет къвезва. Са аялди масадаз лугьузва хьи, завай лугьузва халиф ишир жезва, ма? Завай ишир жезва гьа халиф. И аялди лугьузва хьи, вавай фикӀа жезвай кӀвалах, а халифдикай виридаз кичӀезвай. Яни Умар асгьабдикай виридаз кичӀезва, вавай фикӀа жезва. Ибур спорар жез инал, ахпа и аялди фена килигай лугьузва. И аялди халифдин патав фена хьи, я халиф лугьуз, я Умар лугьуз, اتق الله, Аллагьдикай кичӀе хьухь лугьуз. Аллагьдикай кичӀе хьухь лагьайла, Умар асгьаб кьилни агъузна ишириз башламишна. Умар асгьаб иширдаз лугьузва, уьлерин накъвар авахьзавай чкайра вилик хьанвай лугьузва, гел акъатнавай лугьуз гьа ада накъвара. Къуй Аллагьди чазни гьахьтин такъва гурай, чазни гьахьтин Аллагьдикай кичӀевал гурай. Фудайл رضي الله عنه гьада ихтилатзава, Пайгъамбарзан عليه الصلاة والسلام са кас атана хабар кьазва хьи, я رسول الله, лугьузва, са фулан кас, маса риваятра лугьузвайвал, са фулан дишегьли, تصوم النهار وتقوم الليل وهي سيئة الخلق. Ада йикъараз сив хуьзва лагьана, йифизни къарагъиз ибадатар ийизва. Яни тагьажжуд, суннат капӀар ийизва. Йикъазни суннат сивер хуьзва. Ва лагьана, адан къилих лагьана пис, зурбани гьакьван къилих аваз лагьана. تؤذي جيرانها بلسانها. Ада лагьана вичин мецикди лагьана вичин къуншийриз зиянар гузва лагьана. Яни сеперар ийизва, я тахьайтӀа маса хьтин чӀуру гафар лугьузва. На а кӀвалахдиз вуч лугьузва лагьана Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام, ада жаваб гана: لا خير فيها، هي من أهل النار лагьана. Адахъ са хийирни аваз туш лагьана, адан чка жегьеннемда. Инсанди сивни хуьзва, суннат сивер, гьа ферз сиверикай рахазвач чан. Ахпа йифизни къарагъна, вири инсанар къатканвай чӀавуз къарагъна, Аллагьдизни къуллугъзава, ибадатни ийизва. Но са кӀвалахдиз килигна, са кӀвалахдиз килигна, гьадаз жегьеннем эгьли я лагьана Пайгъамбарди عليه السلام. Вуч кӀвалах я? Къилих пис я лагьана. Яни а инсанзан на гьакьван къилих ава лагьана, на гьакьван амай лагьана, тӀабиат ава лагьана, гьам Пайгъамбарзан عليه الصلاة والسلام, гьам жегьеннем эгьли я лагьана. ГьакӀ хьайила гьадакай чна тарс къачуна кӀанзава, жезмай кьадар тек са капӀ ян, сив хуьн бес жезвач, инсанди вичи вични тухузвай жуьре чир хьана кӀанзава, бара лугьузвайвал, агъур ацукьиз агъур къарагъна кӀанзава. Абу Дарда, Аллагь рази хьуй вичелай, Пайгъамбарзан عليه الصلاة والسلام чӀехи асгьабрикай са асгьаб тир, гьада лугьузва, заз хьана лугьузва, رسول الله عليه السلام лугьузвай чӀавуз: أول ما يوضع في الميزان حسن الخلق والسخاء. Пайгъамбарза лагьана лугьузва عليه الصلاة والسلام, сад лагьай амалар лугьузва мизан таразрал эцигзава, има лугьузва къилихар лугьузва инсанза авунва, вичи вич тухванвай жуьре. Ва лугьузва гъил ахъайвал, яни жумартвал, щедрость. Маса гьадисда Пайгъамбарза عليه الصلاة والسلام лугьузва хьи, Аллагьди лугьузва, иман халкьурла, иманза дуьа авун лугьузва. اللهم قوني, я Аллагь, зун къуватлу, гужлу ая лагьана лугьузва. Аллагьу Таалаза иманза авунвай дуьаза жаваб ганва ва къуватлу авунвай иман хъсан къилихдизни ва гъил ахъайвилизни. Ва Аллагьза куфр халкьурла ва куфрзан дуьа авун лугьузва. اللهم قوني, я Аллагь, на зун гужлу ая. Куфр, кафирвиле дуьа авурла, гьадазни Аллагьза къуват ганва, фикьтин къуват? بالبخل وسوء الخلق. Пис тӀабиатни ва кьимсивал. Фикир це чуьне, эгер инсандихъ дуьз гьакъикъи иман аватӀа, ам лагьай гаф икӀ, адахъ гъил ахъайни жезва, жумартвални жезва ва адахъ хъсан къилихарни жезва. Эгер инсандихъ Куфрзан аламатар пара аватӀа, ам кьисмин жезва ва адахъ пис тӀабиатни жезва. Вири имамар, أهل السنة والجماعة, кьуд мазгьабдикай месела са мисал гъизва чвез, имам Малик, رحمه الله, имам Малик имам ШафиӀизан муаллим тир. Имам Малик са юкъуз адаз балкӀанар ганва, са гьадият авунва, подарок ганва. Имам Малика балкӀанар акурла, имам ШафиӀиза тарифни балкӀанрал авуна хьи, пагь лагьана, и балкӀанрин зурба кьадар, аяр кьадар вуч я лагьана. Имам Малика лагьана хьи, Аллагь рази хьуй, абур за ваз гузва лагьана, ваз гьадият я лагьана, ваз подарок я лагьана. Имам ШафиӀизи лагьана хьи, я муаллим лагьана, я имам лагьана, бес лагьана, на жуваз сад хьайитӀани турай лагьана, кӀвачи-кӀвачи экъуьн тийизвайвал. Имам Малика лагьана хьи, Аллагьди рагьметрай вичиз, Медина шегьерда яшамиш жезвайди, Пайгъамбарзан шегьерда, عليه الصلاة والسلام. Завай лагьана, Пайгъамбар عليه السلام куьцуькнавай чилел лагьана, балкӀан залаз экъвездач лагьана. Гьа кьадарни имам Малика, رحمه الله, гьа адаб хуьзвай Пайгъамбарзикай, عليه الصلاة والسلام. Даже лугьузва имам Малика, Аллагьди рагьметрай вичиз, гьада Пайгъамбарзан, عليه الصلاة والسلام, гьадис ихтилатзавай чӀавуз, са гьадис. Чна гьа гьадис фикӀ хьайитӀани лугьузва, къецел хьайитӀани, кӀвале хьайитӀани, финал хьайитӀани гьа гьадис я лагьана лугьузва. Имам Малика, رحمه الله, Пайгъамбарзан гьадис ихтилатзавай чӀавуз гьа адан адабар хуьзва. Ада дестемаз къачуна, этирзни эригъана, чири адгъана, кьил адгъана, дуьздаказ михьивилер хвена вири, сивакни атайна ахпа лугьузва Пайгъамбарзан гьадис. Са гьадис ихтилатзавай чӀавуз. Гьа жуьре Пайгъамбарзаз, عليه الصلاة والسلام, имам Малика адаб хуьзва. Къуй Аллагьди чун гьахьтин касаран берекатдикайни магьрум тавурай. Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, мадни лагьанва: حسن الخلق خلق الله الأعظم. Хъсан къилих хьун Аллагьди ганвай са къилихвилерикай хъсан еке зурба къилих я лагьана. Пайгъамбарзавай хабар кьурла, عليه الصلاة والسلام: يا رسول الله، أي المؤمنين أفضل إيمانا؟ Я Пайгъамбар лагьана, виридалайни муъминрикай хъсан иман авай, мягькем иман авай муъмин фимай лагьайла, мусурман итим иман авай, Пайгъамбарди лагьана хьи, عليه الصلاة والسلام, хъсан къилих авай муъмин лагьана. Хъсан къилих, хъсан тӀабиат авай инсанрихъ галаз вичи вич дуьздаказ тухузвай хъсан инсан, гьам я лагьана муъминрикай виридалайни мягькем иман авай кас. Ва Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, маса гьадисда лугьузва: إنكم لن تسعوا الناس بأموالكم. Куьне лугьузва, сад-садахъ галаз акъвазнар мийир лугьузва девлетрал. Месела, гьи сятдизвайвал, сад-садахъ кӀвализ килигна гьадал акъвазнар ийизва, девлетдиз килигна акъвазнар, няхъ пара девлет хьанатӀа, няхъ хъсан машинар хьанатӀа, няхъ хъсан кӀвалер хьанатӀа лугьуз. Гьадал акъвазнар, Пайгъамбарди гьадал акъвазнар мийир лугьузва. Куьне лугьузва, акъвазнарай лугьузва, ببسط الوجه وحسن الخلق. Хъсан чиникзни, ачух чиникзни ва тӀабиатдикзни. Жува жув жезмай кьадар хъсандаказ тухун ва ачух чин. Ва пис къилих хьун, фи кьадарни гьакьван кӀвалах я килиг чун. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьанва хьи, سوء الخلق يفسد العمل كما يفسد الخل العسل. Пис къилихди лугьузва инсанза ийизвай хъсан кӀвалахар, саваб кӀвалахар, гьабур чӀурзаваз лугьузва, фикӀад лугьузва уксусди уьрт чӀурзаватӀа. Уксус кцал фикӀад уьрт чӀур жезватӀа, адан свойство фикӀад квахьзаватӀа, гьа жуьре лугьузва инсанза ийизвай амаларни гьа жуьре квахьзаваз лугьузва. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام Аллагьди халкьнавай инсанрикай аяр инсан тир виридалай. وأحسنهم خلقا, ва фикӀад аяр тиртӀа, гьадахъ гьахьтин аяр къилихни ава. Аби Саид аль-Худри رضي الله عنه гьада лугьузва хьи, Пайгъамбарди عليه السلام дуьаярни ийизвай тир лугьузва Аллагьдиз, тӀалабунар ийизвай Аллагьдиз лугьузва хьи, اللهم كما حسنت خلقي فحسن خلقي. Я Аллагь, вуна за фикӀад аярдаказ халкьнаватӀа, ва гьакӀад аярар ая зи къилихар, гьакӀад аярар ая зи тӀабиатни. Пайгъамбарди мадни пара дуьа ийизвай тир лугьузва: اللهم إني أسألك الصحة والعافية وحسن الخلق. Я Аллагь, за вавай тӀалабзава, за ваз це лугьузва сагъламвал ва багъиш хъийин заз ва حسن الخلق, хъсан тӀабиат. Дуьаяр пара авуна Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام. Мадни Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лагьанва хьи, اللهم اهدني لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت. Я Аллагь, вуна заз хъсан къилихар це. Вуна заз хъсан къилихраз твахай, яни гьа рехъ къалурай хъсан пад гала. Та лагьайтӀа маса садални заз дуьз рекьиз хъсан патахъ тухуз жезвайди туш валай гъейри. Яни им вуч лагьай гаф я? Пайгъамбарза عليه السلام чаз мисал къалурнава. Рехъ къалурнава, фикӀа чна чан дуьз рекьиз тухвана кӀанзаватӀа. Жезмай кьадар Аллагьдиз дуьаярни гьа авуна кӀанзава. Чаз виридаз чизва, чун вучирбур ятӀа, гьардаз вичин нефсин къене чизва, чун вучир касар ятӀа. Жува-жуван рикӀихъ гьич тахьайтӀа, инсанар лагьана лугьуз жезвачтӀани, за вучир пис инсан ятӀа. Аллагьдин вилик чаз виридаз чизва, Аллагьдизни чун хъсан чизва. Ва чазни чун хъсан чизва. Жезмай кьадар тек авай чӀавуз хьайитӀани, йифиз хьайитӀани, йикъуз хьайитӀани, жува-жуваз дуьа ийизвай чӀавуз Аллагьдивай тӀалаб ая, Аллагьди чун чи къилихар хъсанар гьа авурай гала. ГьакӀ хьайила жезмай кьадар дуьаярни гьа авуна кӀанзава. Хъсан къилихар, мад са мисал гъизва чаз, Умар ибн Абдул-Азиз. Амма Умар асгьабан неве тир. Гьамани халиф хьанваз я муъминра. Адаз вад лагьай халиф лагьанваз я муъминра. Гьама лугьуз са йикъуз вичин аман галаз, дустни галаз физвай чӀавуз, къатканва са инсан жини ибурун рекьел гьалтзава, ида кӀвач галукьзава са инсан къатканва, я агалатнава инсан за кӀвачихъ. КӀвач галукьайла, и кӀвач галукьнавай касдиз хъел атана, ида лагьана хьи, вун вуч я, лем я лагьана, вун килиг жуз финиз физватӀа. Вун лем я лагьайла, Умар асгьаба, Умар ибн Абдул-Азиз лагьана хьи, ваъ лагьана, за Умар я лагьана. Вун лем я лагьайла, ида лагьана хьи, ваъ лагьана, за Умар я лагьана. И галайди лугьузва хьи, халиф я чӀехи. И галайди лугьузва хьи, я халиф лугьуз, на гьакӀ тазан лугьуз, бес ада ваз лем лагьаначни? АтӀа вуч лагьана, ада зав хабар кьуна, вун лем я лагьайла, за ваъ лагьана, за Умар лагьана, ада заз чизвачир лагьана. ГьакӀ инсанза фикӀ лугьун, оправдать ийиз алахънава. Чна жезмай кьадар инсан кьацӀариз алахъзава. Са чӀуру кӀвалах акуртӀа, чна гьадакай еке са ама туькӀуьрзава, фикӀ лугьун, цуьцуьрекай еке деве туькӀуьрзава. А касра, хъсан къилих авай инсанри, еке имамра, алимра, асгьабра, абуру еке дагъ кьадар авай пис кӀвалах акунтӀани гьадакай цуьз туькӀуьрзава. Оправдать ийиз алахъзава гьабур. Гьахьтин къилихар чна чазни къачуна кӀан, чна мисал къачуна кӀан кӀвалахрилай. Къуй Аллагьди чаз куьмек гурай, нусрет гурай, Рабби Аллагь, хъсан къилихар, Аллагьди чаз вичи гурай чаз гьа хъсан къилихар, жезмай кьадар мусурманриз регьимлувал, хъуьтуьлвал ва Аллагьдин дин дуьз тухузвай мумкинвал гурай.